Indungalang musing kedaralung panadwan mo King Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya bansaming deitan ating sablang bansa dyan mo kapayanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyunig pampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, pang mayupayang tuto. Ginawa king banwat king yato. Sasalpantaya na ako man king anak ng bugtong Yesu Kristo ang ginuta mo. Kigliyo lalang ning Espiritu Santo. Mi bait ka Santa Maria ang Birhen. Linasaya lalam ning upayang Poncio Pilato. Mi pako king krus mete at mi kutkut. Tinipaya ka ring mete. King katlong aldo sinubli ang mebye. Pepaitas siya banwa makaluklok wananin Diyos, pang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik ya naman keti ban mukum ka ring mabiyempong mga mamate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santos, king pangapatawa da ring kasalanan, king pangasubrirang mering mete, at king bie alanghanggo. Amen. Ipamityo ka banwa misambaning lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo ket isulip antibanwa. Ingga kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mo kaya ipaisawol king tukso no ni ikabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mit mo ka king grasyeng ginon Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, ito niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasyeng ginon Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasyeng ginon Diyos at ka. Numan ka karing sablang babay, at niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimuin sa diyarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king ngalananga. Kaya katamula pong pibulayan, dimang misteryos ning ligaya. Ing mumunang misteryos ning ligaya, ing pangasubli ng mebye ning Gino. Ipamityo ka banwa misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ing lub mo ket isulip antibanwa. Hingka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mo kaya ipaisawol king tukso, doon ikabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mit mo ka king grasyeng ginon Diyos at ka.
Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginon Diyos at yuke ko. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginon Diyos at yuke ko. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginon Diyos at yuke ko. Numan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginon Diyos at yuke ko. Numan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginon Diyos at yuke ko. Numan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginon Diyos at yuke ko. Nuwan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginon Diyos at yuke ko. Nuwan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginon Diyos at yuke ko. Nuwan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginon Diyos at yuke ko. Nuwan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ibpam, pon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo tang mangailangan tingkekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. San Antonio de Padua. Ipanalangin nyo kami. Ingkaduang misteryos ning ligayo, impamaitas na banwa ning Ginu. Igpami at ka banwa, misamban niyang lagyo mo, datangke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kay tisulip ante banwa. Ingka kanan mi, king Aldo, ibiyam kaya kami, king Aldo, ngini yan po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yemo kaya paisawul kintokso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni yan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni yan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni yan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka,
Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang puon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang puon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang puon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang puon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang puon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang puon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Ligaya, Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang puon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang timoy sa diyarang ligay, bat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanganggo. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligay banwari sa blang kaladwo, lalong lalo na retang alanang makaga nakakarela. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. San Antonio Nimpadua, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misterios ning ligayo, ing pamanipan ning Espiritu Santo. Ipami at yukabanwa misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ing lub mo kay tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo, ngeni ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kaya paisaul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka.
Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at yuke ako. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at yuke ako. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at yuke ako. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananggo. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. At yuli mo sa abanwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ang lakas mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Antonio ning Padua, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Ingka pata misterios ning ligaya, ing pangadala na banwa ning Birhen Maria. Igpami at ka banwa, misamban yung ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip, antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo. Ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yemo kaya pay Saul kintokso, no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mong Yesus. Ligaya, Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan.
Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa diarang ligay, bat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanganga. O Isus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong na retang lawas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami, San Jose, ipanalangin mo kami, San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami, San Roque, ipanalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami, San Pedro Calunsod, ipanalangin mo kami, San Antonio ning Padua, ipanalangin mo kami, Santo Cristo del Perdon. pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos ning ligayo, ing pangakrona na banwa ning Birhen Maria. Ipamicho ka banwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ing lub mo kay tisulip antibanwa. Inga kanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mga yam kay paisaul king tukso no ni kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Numan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Numan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Numan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Numan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginundyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. At yuli mo sana gayber sa Blancaladua, lalong-lalo na itang lakwas mangailangan king kekang pakalulo.
Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. San Antonio ning Padua, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Daon, biren ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginin Diyos at yukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Biren ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginin Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Biren ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginin Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananga. Bapo Reyno. Bapure no, indong mapamakalulu, biyan ang ponyo mo, mga panaligan mi. Bapure no, ikang ausan mi, iking pepayalakwan anak ng ngebo, ikang pangisnawanan ming malalam, daralong kay mga tatangis ken king karinaning luwa. Nga manawari o patulunan mi, baliktan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ang ponong mapupos na yung pangalako mi keti sulip, ipakit na kami Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, Santang Induning Diyos. Mami nga pangaintuliran ning pangako ng ginutang Heso Kristo. Panalangin tam. Diyos ming malugod ang pating bugtong mong anak, king bien at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ning bie alanganga. Daptan mo sapo king paulining pamigagana kami. Karing misterdos ning kasantusan-tusan na rosaryo ning Birhen Maria. Tuldan ming kamta ning kalamnanda at layan ming akamta ning pangakura. King uli na namang Yesu Kristong ginumi. Amen. O induming Birhen keking patulunan, ika'y minietula, ampon kapayapan, induming balen keking lalawigan, uling kalimbon mo, kaing sablang dalan. Ding baryos at purok, karing kabalenan, agad menatili, ingkatahimikan. Ding sablang pisang badampo, ding bisitas, ake kang delawan, o Birhen amaslag, ding hanggang memalen, pigalang lamak, metulalang dakal, ke kapasalamat, kasalpon tayanan, miunlad milablab, king pamikalugod, agad linaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng yawos, iligtas mo ketikabos, king sablang tukso at marok, ibye mo ingke kang lulo,
king Dios. King laginig pampo ng anak ko ng Espiritu Santo. Amen. Mga baba niya manikal. Papastul, Antimurin, ding kapasalamatan daring Barangay Concepcion, Barangay Santa Barbara. Barangay San Concepcion, Barangay Captain Danny Angeles and Councils, Rowell Kayanan and family, Alejandro Gintu and family, Nenita Kayanan and family, Amado Cortez, Randy Reyes, King Russell Cortez, Emelita David, Rudy Alfonso, Fer Cochon, Eric Kayanan, Michael Pineda, June Butyu, Ofelia Garcia, Carmen Ronquillo, Gloria Gutierrez, Cambeda Puring Karelang Pamilya. Antimurin kapasalamatan ding Ivan Funeral Service, Elvin and Eli Yumul. Barangay Santa Barbara, Mr. and Mrs. Seria Galang, Mr. and Mrs. Sani Cipriano, Mrs. Juliet Herrera, Mr. and Mrs. Hernandi Macali, Mr. and Mrs. Pedro Orsua, Mr. and Mrs. Henry Gonzalez,
Mr. and Mrs. Mary Ann Zita, Mr. and Mrs. Peter Balois, Mr. and Mrs. Alex Gutierrez, Mrs. Let Canlas, Lucia Bondok, Grace Camiling, June Ocampo, Jeng Ocampo, Mr. and Mrs. Rosie Dimabuyo, Mr. and Mrs. Daisy Zita, Mr. and Mrs. Marisa Gomez, Mr. and Mrs. Christina Balingit, Mr. and Mrs. Gemma Bacani, Mrs. Carmencita Andaya, Joshua Paule Jacob, Shermaine Jacob, Rita Manuel, J. Manuel, Miguel Jose, Lindon Villavicencio, Nida Ocampo, Ricardo Cruz, Roel Ocampo, Geraldine Diaz, Aurora Sason, Mr. and Mrs. Arturo Santana, Mr. and Mrs. Ronnie Ocampo, Mr. and Mrs. Larry Payumo, June Dimabuyo, Lani Dimabuyo, Linda De Leon, Mr. and Mrs. Crystal Benco, Linda Kasupanan, Richie Supnet, May Cortez, Helen Cortez, Angelina Andaya, Quintano family, Alan Sason, Ryan Sayet, Raquel Agustin, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Antimurin king kapasalamatan di Gloria Gigante, Aurelio Escoto, Lynn Pelayo, Adelaida Sarmiento, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Kapasalamatan na muring Dr. N. Pedro Mercado, Lerma Dizon, Ellie and Lady Lane Carlos, Rick and Litlek Samana, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Pina Mercado Sambal, Delfina Mercado Anunuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Kanda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi, Brian Boy Singyan, Jess and Agnes Sarmiento, Adelaida Sarmiento, Luz Angeles, Estrelita Basco, Joseph Basco, Evelyn Katakutan, Anarisa Canlas, Jonalyn Alvarado, Lisa and Nilo Zeron, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Brian Joseph Feliciano, Roming Dizon, Puno family, Kasupanan family, Nene Fernandez, Julieta Huwab, Linda Mercado, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyo, Cora Rivera, Canberra Puring Karelang Pamilya. Para king special intentions dari Encarnacion, Bernardo, Jesse Salak, Maria Manalo, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Rene Anita, and Ann Crisanti Palo, Delita Basilio, Alicia Navarro Samia, Isabel Bautista, Dulce William Dungka, Isagani Marquez. Para king birthday dari Sherlyn Cave Balanda, king kayang 15th birthday, at Danilo Makalalad. Para king quick recovery di Florentino David, Natividad David, Julius Guhol, Rosel Guhol. Antimurin para king quick recovery de Venus Jing Alcalas, Jennifer Veneranda, and Aldi, June Marquez, Nestor Basilio, Cesar Dimabuyo, Jelly Tison, Francisca Lampa.
at Barbara Duban. Para king alanganggang kapaynawan daring kaladwarari, Violeta, Francisco, Prudencia, Carlito, Antonia, Vicente, Jose, Jimmy, Emiliano, Francisca, Michael, Antonio, Celedonia, Alfie. Antimurin, king alanganggang kapaynawan da Remigio, king kayang 9 days, Virgilio at Carmelita, king karelang 40 days. Antimurin para king kaladwarari Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Francisco, Emiliano, Adelaida, Roy Luis, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Ruth, Pedro, Esther, Jovita Rico, Cornelia, Maria, Agida, Romana, Rosario, Richard, Juan, Arthur, Rodrigo, Al, Roman, Renato, Tirso, Cynthia, Florentino, Remedios, Peter John, Nicolas, Iluminada, Jose, Victor, Consuelo, Felicidad, Juanita, Segundina, Javier, at Virgilio. At syuta na po king 18 Domingo ning karaniwan a panahon. Anting meto nga pamilya ning Diyos, talakad tamo po at makyabe tamo king dalit a pamuklat.
King lagyuning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing dugod ning Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu, manatili kaya kayungan. At kekan timorin. Kapatid, matula tayong pagmasosyan iting banal na Eukaristiya, kaniting 18 ng Domingo, ning karaniwan na panahon. Pablasang tutmitmong grasya, kay katamu lang nga kayabe, ing Santo Cristo del Perdon, ing Nuana Virgen de los Remedios, sa ting maligayang San Jose. Kaniting misa, panalangin tala rin kay katang pamilya, ating mabilog a balayaning Dios, kay tiking maya papastol, king ipaglualo na katamo sana, idayu, king nanumang sakit at kapahamakan, makalelet ang parati karela, tapos na kimpakamalan na Santo Cristo, king Ginong Jesus, ban padati tamong kumabsi, king tinape babyena kay katamo. Batangan pong maging karapat dapat si siyang tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatid, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapo ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginutamo. ing Dios sa mayupayang tutu, pakalulwa ng katamo at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Jesucristo, anak ning ipa, inong Dios tala pangabos ning yato, pakaluluan mo kami, ikang tala paminatan miking Diyos ipa, tanggapan mo panalangin mi. Manalangin tamo.
O lubos mayupaya talananggang Diyos, iking santungan miking nanumang panganib, kaya kabila lapit king kaligaligan mi. King kasalpantayanan, manalangin kami. Balikdan mo lang mitmong malasakit ding sablang magkakasakit. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, ding mayango na biye. Pamamatula, ring magpaldas. Pamipakayap, ring masakit. Kapayapan, karing maginalu. Sikanan, karing lilingap, karing masakit. Kabyasnan, karing mamuntukan mi. At tetagan, karing sablang sasawop, karing malda. Paulining masabal at lugod. Abe-abe bakyabe kaming ligaya, king banal mong lagyu. Itiaduan mi, king kapamilataring ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal na Espiritu, Diyos manggaman, king alanagda. Amen. Pamamasang iba't king libro ni Exodo. Karin king disyerto ring memalen ning Israel, pawalangan migreklamo kari Moises at Aaron. Ngara karela, maya panggisan na king pematay ning Ginu karin king Ehipto. Karin makaluklok kami at makapangan karni at aliwa pang pamangan hanggang bisa kami. Dapot ikayo, delayo keketi king libutad na ning disyerto, banpatenyo kami mo, king danop. Nga naning Gino kang Moises, pauran kong tinape ba't banwa para kay kayungan. Sukat lang lagi aldo-aldo ring tao, at tumipon ketang sapat para king balang aldo. Kinganti kaniting paralan, subukan ko at akit, nung balurang tukyan, ing kanakong penabilin. Dimdam ko ing reklamo da ring Israelita, sabihan mo karela, king manikwalang karning apanganda, potang sisilim na, at mikatinape hanggang bisala neng abak. Kanitara akilala king ako, ing Gino, ing Diyos da. Inyang sisilim na lintola ring dakalapugo, at tikpan do ring kampo, at neng abak at ingambun king makapadurot king kampo. Inyang may walaing ambon, at ting melakwan king babo ning gabun, ang mapino at maimpis abalamod duman. Inyang ikit dayti ring Israelita, era balong sabian nung nano ita, at ngara king metong at metong. Nano iti, nga nang mekibat Moises karela, itiya ing pamangan, apig kalub na ke kayo, ning Gino. Ing amano ning Gino, Salamat ken Diyos. dalit apakibat, ing Gino pigkalubanong tinape ibat banwa. Ing Gino pigkalubanong tinape ibat banwa. Itang sablang dimdamtana at abalo at tiro daring pipumpunan tamo, tamo sukat lilihim karing kekatamong palipi. Nune sukat tamong ilipat at sabyan karing tutoking layi, ing si kananing Gino, at ding makapagmulalang bage, akeyang depatan. Ing Gino pigkalubanong tinape ibat banwa. Ing Gino minutos siya king biga, at inutos na lang mibuklat ding pasbol ning banwa. Pepauran yang mana, ban apanganda, at pigkalubanong tinape, ibat banwa. Ing Gino pigkalubanong tinape ibat banwa. Inya ing tao, king pamangan ding anghel, mengan ya, labis-labis ing pamangan abinyena karela. Dela nala king banal ng labwad, karing bundok akeyang simbot. Ing Gino pigkalubanong tinape ibat banwa. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, kareng tao, Epeso. King lagyo ning Gino, sasabihan kong matimid iti,
Euno apusan pamibiyebye ring pagano. Alang ulaga ing karelang isipan. Makanyan imbaluyo tungkol kang Kristo. Nung tunayong pekiramdaman, ing tirura tungkol kaya, at nung mituruanan kayo, king katutuan at yu kang Esus. Lakwan nyo na ing milabas yung marok, apami biyebye. Lakwan nyo na ing sadyayong pangatao, ami papahamak, ulining marawak ng pamitan. Ibayo na laring pusuyo at kaisipan, at isulodye ing bayo yung pangatao, amela lang agpangkingwangis ning Diyos. Ami patutuanan, agpangkingkeyang katuliran at kabanalan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapo ban parangalan ning mayap a balita. Emo bukod king tinape, mabibiye ing tao, nune king balang amanong manibatan king asbok ning Diyos. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kekahan timorin. Pamamasa kay baya pabalita, agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Inyang ikit na ring tao, kingalayo ka rin ni Jesus, ni ring alagad na, sinakela ka rin bangka at mintala ka Pernaum, at panintunan day Jesus. Inyang ikit day Jesus, king kangat bana ning dagat, kitnande, ngara, Maestro, kapilan ka pa di natangketi, nga nang may kibat, ing katutuan sa sabyan ko kay kayo. Panintunan niyo ko, uling ikit yula ring kanakong mala. Nune, uling mengan kayo, at kinabsi, karing tinape. Yu panintunan ning masisirang pamangan. Nune, panintunan niyo yung pamangan na manatili, angga, king bie alanaga. Ibiye na itike kayo ning anak ning tao, uling yung dinina ng upaya, ning Diyos iba. Inyakit nande, naning sukat ming daptan, panarapat mi ing parapat ning Diyos. Nga nang may kibat Jesus, itiyeng parapat ning Diyos. Maniwala kayo, king kayang tinupod. Sinabi ra kaya, naning malangarapat mo ba nakit mi, at maniwala kami keka. Mengan lang mana king disyerto ring pipumpunan mi, agpang king kasulatan,
dinina na lang tinape, bat banwa, ban apanganda. Nga nang may kibat Jesus, ing katutuan sasabihan ko kay kayo, aliway Moises, minye kay kayo king tinape, bat banwa, nunay ipaku, yang babye king tune tinape, ibat banwa. Uling tinape, babye na ning Diyos, yaytang tinapeng ibat banwa, ababye yang bye, king yatu. Ngara, dinan mo kaming parati ginu kaniting tinape. Nga ng Jesus karela, ako ing tinape ning bye. Ing lumapit ka nako, dumanop kapilan man. At ing maniwala ka nako, yakumaw kapilan man. Pakamalan kong kapatid, igmayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian ke kao Kristo. Mayapayabak po kay Kongan, Maya payabak mo naman po, among. po makalingad kay kayo na inyang nights ko pa mo. Mahilig na akong tuki-tuki ka rin pari. Balo yun na naman siguro nung naning sangkan. Lalo na hustong blessing-blessing, kasal-kasal, binyag-binyag, anyargoy ni, ako na mismo ni, ay kanya man pinamahan. Potang mayagkat ka, sigurado, ang yarugong miglan niya ka mo, yang balay pineapple juice ang pong mamun, po. Balo nung binyero king masakit dito, ilang pakanda kay ka, pero, lapamurin mako, kamakong, naka, apakandeng tao. O neng, balo yun yung paring mataba. Favorite na yan. O tang halimbawa mamangani, akapaharani itang metong aputahi, nung doye itang asado akapara, kanya ba ning asado ngayon nga na? Aywa, kanya man, ang yang panambula mo yung sarsana, pwede nga na. Balo na rin mo rin ang sabyang kanta. Sharon Cuneta. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Ay, tadala mo nergong muli. Potang halimbawa naman, kapangan-pangan mo na, dahil nga liwa o'y tapin, padalara pa mo rin keka. Kaya di po kanuking parokya, ngaos na kanyan, magtani may di biro. Bakit? Ila mismo tatala ng plastic, dampot, kabit. Dampot, kabit na po. At potang kauli mo, lawen mo, aro Diyos ko nga mo, kaya masiray ni, o ito yung pigaganakan mo. Yang akupin kaya kayo, nang kayo sumig-fiesta kayo, kayo yari na yung fiesta yu. Ako po pa yari yung fiesta. At sungan ketang reping do. At sungan po ka rin. At ka rin, nang kayo lalawen mo, nano kayang masira keti. Nga na pong makako, mumuna mong i-freezer mo po kano. Lalo na sa ating gatas-gatas, ating krema-krema, saguli, masirayan nga na. O kaya itang ating tomato sauce, aro, saguli kano, masirayan. Nya kanya-kanya tamo pong paralan nang kay i-plastic me, i-ref me, i-foil me, i-freezer me, o kaya nang kaya itang ziplock nga rakabit me, kayong freezer. Parikwanan mo, masira. Pero nantang masira. Datang at datang ingaldo, nung mo na makahing sikaso kay rep, masira at masira, yapamurin. Anyapin po, istuya nga pong ginunga na kining ebanghelyo, kayo manintun king pamangan, masisira nga na. Kining ebanghelyo kasi, dening taong tuki-tuki kaya, dening taong takatakiki kaya, ila puret ang tao niyang milabasa na Domingo. Ninanula po kasi. At ino naman amnesia. Malaki lang telenovela ring amnesia. O yan. At tintana naman pong pamagbalik, pamag-aral. Ay wari po niyang milabasa na Domingo, adwang, asan, 5 tinape, kay ba't katakatala rin tawat no, karakal, pepa kanala.
Sino brapay itang tinape, sino brapay nga san ne po. Anyapin, ay, banyaman na nga ni, mapsi nga ra, tukyan tanya mo, nakalya tinape, nakaling milagrong gagawa na. Wala po rin nga liwa, nga ra sasabi, tuki kang pari, pare kang mapsi, magmisaya sagli, mga nakang babi nga na. Ganyan po, wala mo, diktum tane kem pamanuki, kem parokya, pero tutuyapin naman, wala mo karela, kumabsi ka, nung atsuka kang Jesus. Pero, nga ng Jesus karela, tinape masisira yan. Tinape lilipas yan. Aliwa mo itang tinape yang lawen mo, no nino itang binye king tinape. Ninong migkalub king tinape. O itay kailangan mo kanuha na kining ebanghelyo, ibyenay tike kayo ning anak ning tao ling yung tinina ng upaya ning Diyos ipa. At nga na pang sinabi, ako'y tinape ning biye, ing lumapit ka na ako, ene dumanop pasibayo. O ita pala yung sikreto, ing tinape ngayon lilipas ngan. At potang lilipas, lumipas mo naman ing kekang kabsi. Pero, king ginu manatili ing kabsing ay ti. Pota ka nung dengaliwan tao, linipas ing karelang kabsi, lumipas mo naman ing karelang ganaka. Tutupi naman, potang alana ka, wari, manaliwana ka, ugali. Makanyan mo naman, potang ing mew ko, ing maya pakabsi, bandan tauli, potang ene mabsi, malaming paring mataba, mo na ya sa lese. Potang iya mabsi, po, buisi iya, at nakaling pali ng buntok. Neng kahit makanyan kaya katamo, potang manatili tamo mo karetang tinape, lilipas. Ing panagkat ni nga pong kay katamo, aliwa mo itang tinape, nune, ing minye king tinape. Anyapin po kening ebanghelyo, kening kay katamong misa, king Eucharistia, o ita actually daraptan tamo. Ing pamangan, yapin mismo, ing papakan. Ulitang kene, ing pamangan akanan tamo, yapin mismo, ing papakan. Yapin ing ginutamong Heso Kristo, yang menapag, pero ing yapag na, ing sarili na. Yang pakabsi, pero ing kabsi ababyena, ing mismong sarili na. Anyapin kening ebanghelyo, lawen tayo nga na, lumapit ka na ako, ing balang tao, dumanob kapilanman. O ini po yung paralan tamo. Ngeni pong tinggap talaring mal-alarawan, king pamagdebosyon tamo, king pamanalangin tamo, o ining paralaning pamaglapit tamo, king apong Ginoo. At potang malapit tamo kaya, kanita tamo putune, malamo mo, secured. Kanita tamo tune, malamo panatag, akabilyan. Kanita tamo mutune, mi payapa. Ayan ay biyen ng aliwang tinape. Ing tinape ng Ginu, yamoy makaibye kaniti, ya mismo ang ting tinape ng biye. Lakwas na ngayon panahon na po ng pandemya, heware. Neng kay po sabihan da, basta may ka bakuna, okay na, ngara. Heware, may bakuna, no, rin mapilad keraklad kaya katamo. Pero nasabihan da kay ba't mong may bakuna, eko pamurin po, bisu-bisu ne, ngara. Mag-face mask ko pa mo rin, mag-distancing ko pa mo rin, face shield ko pa mo rin, mag-alcohol ko pa mo rin. It's not yet safe. Lalo na pong yan nga tinanawang bayong variant. Eware, Delta variant tayaman wanda. Pandantauli, kanino mo talaga ingkekang kapaydawan at kapagnasan at kapanatagan alang aliwa nuneking apong Ginu. At kimpa magdebosyon tamo king kayang malaydu ing Virgen de los Remedios, ing Patriarca San Jose. Malamo po, ak pakiramdam ko na po ngayon at suya kay katamo, ang nakatakaligtas sa kaligtas. At sana'y ning karelang pamandalo, manatili itang pakiramdam ay ita kay katamo. Ita sanang malamo mo, mengan tamo kitang tinape, tunay makakabsi, yang maging sika ng tamo, yang maging tetagan tamo loob, at bigit king sabla, yang magpakabsi king balang metong kay katamo, panarapan niya na anuman ing takot, ing sakit, at miyayaliwang kalingas-ngasan adaralanan iting pandemya, ing Ginu,
yaing tinape ning biye, magpakabsi tamo kaya, lumapit tamo kaya, kapamilatan na nin debosyon na iti. Amen. Talakad tapoy pasyag tayo kaya katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Heso Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo, pengagli king upayaning banalay Espiritu, may bayit ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliang mebye, pepay tasya banwa, makaluklok wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabye ang pong mga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding Santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanangga. Amen. kaniting makatakot at makaligalig a panahon ning mikakalat a salot at pesti na ning COVID-19, lalo ning Delta variant, king mabilugayato, manalangin tamo king hapong Ginoo, ing kawangis ning gaindong manok, isalikot na katamo ka ring bagwis na, at balat-bata na lahat itabi, ring papanasakit kay katamo, at etamo numano balang. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, iligtas mo kami kaniting sakit at peste. Ginoo, iligtas mo kami kaniting sakit at peste. Mikabusta mo sana kaniting COVID-19, ipahayag at tuparan ing maya pabalita ning lugod, king kapamilata ning pamanyaw karing masakit, karing mewala kabiyayan at kapanintunan, king kapamilata ning pamipakamal at pamanlalawe utang alob, karing at king mumunang linya ning pamaglingap, ding doktor, nurses at aliwa pang medical staff, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kaniting sakit at peste. Ding pamuntok ning gobyerno at ding gagawang batas, ibiyera sana ing kailangan na saup, king pamangan at kailangan akabiyayan at saup medical karing masakit, karing lilingap, kareti at karing pakakalulo, at mangailangan apepasari niting sakit at pesti. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kaniting sakit at peste. Ding kapatad tamong miyawa king COVID-19, panamdaman da sana ing lingap, ampon lugod ding karelang familia at komunidad, at malalagwa na lasanang kumayap. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kaniting sakit at peste. Ding kapatad tamong may walang kalma, pauli niting COVID-19, at may na biye, makapakirakya na lasana king kapayapan ng Kristong malugod, king kapamilatan ding panalangin ning Virgen de los Remedios. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kaniting sakit at peste. Lubos, mayupaya at mapamakalulong Diyos, sikaing Diyos at talapanulo. Balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo. Ikaming anak mo, mitatakutan at maliligalig pauliniting sakit, salot at pesti. Pakayanan mo ing mabayat at pupusanan mingeni, at patatagan mo ing kasalpantayanan miban pane kaming manalig, alang duda at kapasubalyan, king makaipamong kalingapan. Itinganaduan mi, king lagyuning anak mo, Yesu Kristong talapakayap kay kami. Amen.
Manalangin kayo kapatid, bandeting kikatamong daon, matanggap la arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan saning Ginoo iting daong karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan ning kayang lagyo, king kikatamong ikasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O ginutanggapan mula sana retin daw na yampang mi kaniting panahon ning kasakitan, king kapamilataning upaya mo, magawala sana para kay kami, panibataning pamipakayap at kapayapan. Itingan po aduan making kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka Yat antemore, mayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat ampon matulid ing puryan ampon pasalamatan daka kapilan man ampon nukarin manoy pa ming mapamakalulu tinubod me kay kami Jesus ay anak mo antimong talapangabos ampon ginumi pepakit na ing lugod mo karing pakakalulu ampon mipinpin karing masakit ampon karing makasalanan naagawa ing emat bangmit mong pakalulu king nanumang pamangailangan ampon kasakitan ding tao. King kapamilataning amano ampon bie, pe patutwana king yatu, king metong kang Dios sa malingap king tao, anti mo yung pamaglingap ning metong ay pa karinganak na. Ulinita kambering sablang anghel ampon banal, daralit mi ing ligaya mo. Diyos na mayupaya, wan yaing daratang king nagyuning Ginoo. Wan yaing daratang king nagyuning Ginoo. O sana ing kakatas-katasan. Hosana, ing kakatas-katasan. Tunay kapin banalo, ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo, sa retingain kingambon ng Espiritu mo, ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang binapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene karingkeyang alagad nga na kuananyeti
ikongan at minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo, at para karing dakal para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasal pantayanan. Ini ang ining gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraw miya keka o ginu iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layod na kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato baniganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miet ding sablang mayango na biye. Amenalig king kaya kang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mumi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambe ning nuana Virgen Maria induning Dios, kambe ng San Jose ing mal ng esposo, ring nuana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king keka baning panahon. Layon puryan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at kaya, O Diyos, ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alangangga. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo, king panalangin at tiro ning Ginoo.
Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ing kayo pa yan, ating ligaya manggaman king alanang. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginumanatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kante mo Bakit rin. tapoy mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yatun wanlar mayayawos king dulang ning kordero. Gino, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana angga king biye alananga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
kayo pong kapatadming at yuking karelang pibale-bale na may katanggap king banal na communion, abayan niyo ko pong manalangin kindapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko intanggapan da ka, dapot paulina ningening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man ni espiritual kening puso ko, kakahulanda ka bala mo, wari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Mo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Siklaud tamo po. Oratio Imperata. O mapamakalulu ang po mapagmalasakit taig pami, lalapit kami kaya kakaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami at may kamate na karing dakal a tao. Adwan mi ngeni kaya kayong balikdan mo kaming mitmong lugod at yat-yat me kaya kami ing makahulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo laring taong mitutukan, maninton panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan dayti makasalikot, at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, nurses at ding sablang lilingap ka ring misalunan, ban makasuyula ka ring masakit kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Mananuna sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Lain taryana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na hinduning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligayat kanuanan na Birhen, Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Panalangin kang San Jose, itangan po, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwa na Birhen Maria, keka ing Diyos penibalane, ing anak ng bugtong, keka i Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo mi katawan yang tao, nuwa na Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kangigpa, at tarian mo kami kindaklat ning biye,
at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O Ginoo, pagkalob mo kay kami, ingsi ka na ning bayong biye, kapamilataning kalam na ning Eukaristiya. Ipamingwa mo kami, king lugod mo, at istya mo kami para king langagang pamanatbos. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Tukluko po sagli. Pipaintagon po, first Sunday ng ngeni, August 1, nimpong kay katamong pamanyaw, karing kay katamo pong magpari, ren seminarista for our second collection. Samantalanan ko niya naman po itiban pasalamat, karin pong sablang sinaw, miglimus, may karetang lamak, at napunpin po rin kay katamo pong kabalyeros ang po pandamas, gabitan ta naman, deng pondo para kita po king koronasyon maganap king Siping Tamparokya, king San Vicente Ferrer, kaya ni Kalulot. Then pong ega na ganang migmalasakit, then pong ega na ganang may pagal, migmasabal, kaya ni pong pamandalo na ning na Virhen, na ako po tunggal-tunggalan, pasibayo po pepakit tamo ing pamisasan metong, anting metong parokya, dakal pong dakalasalamat kaya kayo. At kaya kayo pong parokyano sa nakipag-cooperate masalese, bahalo ko po waliway ni nga kasanayan tamong pamandalo na ning Birhen. Maragulya pong maraguling pamiyaliwana, pero may kipag-cooperate kayo po nyapin po, kaya kayo nga dakala-dakala salamat. Talakad ta po, ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya kante mo rin. bendisyon na kayo ng Diyos, sa mayupayang tutukan meron kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. King misa mi daone, umetana, king kapayapan. Salamat king Diyos. Abe-abe tayo po ikantayng hymno official. Itangan po. O itubing birhen kekek patulunan, ikami nyetula ampon kapayapan, king induming balen kekeng lalawigan, uling kalipot po karing sablang dalan, ling baryos at purong karing kabalenan, agad nenatinig ikatahilikan, ding sablang pisang panapon ding bisitas, ake kandelawan o Birhen na maslag, ding hanggang may malemping dalamong lamang, metulalang dakal ke kapasalamat, kasalpang tayanan, iunlad nilamlaping pamikalugod, agad nilaganap. Itangan po. O Virgen de los Remedios, damdam ka kikekeng yaus, iligtas mo ketikabus, ing sablang tukso at marok, ibyemuin ke kang lulus, panalangin mo ke king Diyos. Sikat tayo po. O Virgen de los Remedios, damdam ka kikekeng yaus, iligtas mo ketikabus, ing sablang tukso at marok, ibyemuin ke kang lulus, analangin mo ke king Diyos. Viva Santo Cristo del Perdón! Viva! Viva San Jose! Viva! Viva Virgen de los Remedios! Viva! Payapayabak po